Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon. Aldaw kita ngunyanin Martes, Petsa 7, kan bulan kan Septembre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, dahil iba, Remy, Araneta Mindones, and Ma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon sa gabos na mga kababayan tang Bicolano. Ako po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! Ora mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, malipot-lipot asin mauran-uran na panahon. Ay! Pero welcome tabi kamo sa muyang programa. Live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Ini ang pinakapaborito kong panahon, partner. Malipot Ay, ang talaga. panahon. Pag Pero araw- hagad ta partner na sana, bako bagyo. Ay, pag Lipot sana. pag-aron kayo niya ang panahon na bakong mahalumigmig na inapon, Ah. ay day akong kaproproblema sa buhay. Oh, kasi ka partner, abo mong pigdadaplos, abo mong mainit ang Abo kong panahon. natutunaw ang sa kuyang baby patch. Pag Baby mainit Pat. natutunaw Siyempre eh. partner. Ay, perting mo niyan. Tama yan. Isus, mga Oo, special mommy with egg and rabot. Pag araw ganing Ang perting mo panahon. niyan, so mga kinalas na may rinunot na May lada. mainit na sabaw. Na may suka. Pero partner ngunya na panahon. Kasi igwa kita Igwa partner. pang basiram ko niyan, higupon. So, papaitan. Ay, buka yan. Tinabaan. Yan. Parte, it's a music to my ears, partner. Pero Oy, ngunyan, partner. Live na live man kita, partner. Siyempre, sa Facebook page kan Action Ko Center. Facebook page kan Action Ko Online TV. Facebook page kan syempre, Ako Bicol Party List. Facebook page ni Congressman Saldico, Saldico. ayan. Partner, ngunyan, dahil may raot na panahon, makikikumusta kita, partner, sa apsi mo. At sa pinakahuring advisory kan pag-asa, partner, ang nagkapirang porsyon kan probinsya kan Albay, nasa irarom kan signal number 3. Oo, pero ako nagtutubod, partner, na malalampasan ta ini dahil epektibong maray ang Orasio Imperata. Yan. Ayan. Pero partner, dapat kita mga Bicolano, mga Albayano, anong dahil tamang- lang kita pero may anong magpangadjik tamang kung may pronunciation, raot ning partner? panahon sa naha. Dapat Anong- oral daw, anong Orasio Imperata. Bakong Orasio. Ay,
orasyon. Mapagalian partner kung iipikon mo pa ang dila mo baka Daiman, narireparo ko kaya sa mga radio station, pag may mga burubagyo, labo-labo ang orasyon pirataan. Pero nga ni, pag marayo ng panahon, paminsan-minsan sa na yan, alas 12, alas 6. ayo. Pero nasa sa tuya man kaya yan, partner, kung paano ta dibdibon, kung paano kita makiulay sa mahal na Diyos. Pero partner, ganyan na pagkahapon, aramon ta kung anong preparasyon kan probinsya kan Albay. Ta, syempre partner, sa araw kaning panahon, an kamauotan kan sa tuyang lokal na gobyerno, Day ka partner, magparadit. zero casualty. Day ka magparadit, nasa maray na kamot ang probinsya kan Albay, igwa kita ning gobernador na nagre-reparo sa mga Albayano, plus, igwa pa kita ning the legendary Sir Cedric Daep. Kaya partner, nasa Kaya ibong kitang nalinya. problema Speaking dyan. of Sir Cedric Daep, partner, nasa ibong nalinya na siya, nakantabay. Tanganing partner, aramon tangon yan, makakatuwang ta siya. Kung anong preparasyon, Sige. kan probinsya kan Albay, tanganing an sa tuwing mga kababayang Albayano, medyo mabawasan man an sa indang kahandalan. Nasa nalinya, Sir Cedric, maray na pagkahapon, tabi. Maray na akong tabi. Ayan, seryoso si Dr. Cedric. Dr. Cedric, kumusta tabi ang preparasyon or ang measure na pigigibo tabi kan probinsya kan Albay bilang paghahanda kay Julina? Sa ngunyan, in effect, itong advisory number 1 takang Susano Siling, in effect man itong advisory ta for no work duman sa private and government offices, pero pagtugutan itong mga essential commodity kasubago tanganing padagos sa sandang magserbi sa mga pangangaipo kan mga Albayanos, and then in effect itong evacuation order na inisyu kasubagong alas 7 kan maagahon. Opo. Sa araw gani tabi, Dr. Cedric, dahil tabi ang probinsya kan Albay nagkaperang porsyon, nasa irarom na kan signal number 3, igwa na ba tabi itong nakataran na nag-evacuar or sa tabi itong mga pigtalaan tabing evacuation center digdi sa probinsya kan Albay? Actually, localized evacuation kita all over the province, pero itong signal number 3, portion man lang ka 3rd district ka province. Dahil ang Tan Bagyo, nag-agi dyan sa may parting Masbate, tumbok niya ang Gurias Island, and then malusot yan sa may parting Quezon, so siguro sa may parting Marinduque. So nagalat lang kita na lumampas ang Bagyo dahil kasubago almost nearest distance na sa Tuya, na harayo man ang masarani talaga sa 3rd district. Kaya pag naglampas yan na nahilingtang ang potential risk medyo reduced na, baka mag-issue kami dyan na hapon na another advisory, ilifta na sa Gabos advisories issued since yesterday. Opo. Aram ko tabi, Dr. Cedric, nang kamauutan mo niyan kang lokal na gobyerno is zero casualty. Pero igwa pa din talagang mga kababayan niya to ang mga matatagasan pa yung lalo na abubayaanan sa indang mga pagrugaring. Ano tabi ang mga abiso nindo para digdi tabi tanganing mas secure ta or may sigurado ta tabi na zero casualty man girare digdi sa probinsya kan Albay? Pag-aro kayan, ngunyan, dahil man nangyari yan sa Tuya, pag-aro kayan, ang pagigibot na bagang ngunyan, assisted evacuation ang approach. Bako ng mandatory or preemptive, assisted evacuation ang approach na dyan. Pero dahil kita nangyari sa aro kayan, dahil lang ngunyan nga ni, nakamonitor na kitang maglampasan bagyo, tanganing, tawan-tan nakikatrangkiluan sa isipan mga Albayanos. Opo. Sa indo tabing monitoring tabi, Sir Cedric, igwa na ba tabi ng mga stranded sa mga pantalan? May mga stranded kita, pero kaso hapon pa, pero dahil man ki-report pa sa mga nakaabot, may mga evacuees kita dahil pa man na nag-arabot sa tuyang report. Pero sa araw pa man ka na sitwasyon, maintain ta ang monitoring pagkatapos strict compliance kan mga previously kan mga issued advisories. Pero sa ngunyan, otrohon ko, nakamonitor kita kang kamugtakan kan bagyo kung sa iyang movement. Pero dahil paglingawan, sa pagsunod kan mga advisories kang province, dahil tabi paglingawan ang pagsunod sa minimum standard kang health protocol. Opo. So, gusto ko tabi maaraman na Dr. Cedric para man sa abiso ta sa mga kababayan niya to at least sa mga nakukulangan tabi sa mga impormasyon, ano ang social media page na pwede tabi i-monitor kan sa tuyang mga kababayan, at least every now and then tabi updated sinda kan mga pwedeng advisory as in pwedeng gibuhon bilang abiso man tabi kan lokal na gobyerno. Ang social media kaya part sa na yan, so itong sa advisory kang province sa social media kang apps mo, tapos sa Facebook ni Go. Pero ang effective manggiraray na pipa-monitor ko dahil dakol sa Tuya ang mga residente sa daiman ki cellphone o dahil sinda ki mga gadgets tanganing mag-monitor kayan. Kaya sa kuya pipa-monitor ko, maka-monitor sinda maski anong radio stations dahil madadagog na dyan ang abisong kali sa apps mo. Opo. Salamat tabi, Dr. Cedric.
maiba tabi kita tabi Dr. Cedric kabali tabi sa advisory na pigpaluwas tabi kan sa tuyang gobernador ini tabing pagsuspender kana trabaho mapapubliko asin pribado. So ano tabi ini ba nauutob tabi or igwa pa din yung mga nagkakapera tabi ng mga pampribadong opisina na dai pa tabi nagsusunod sa araw tabi kay niyong pangapudan or advisory kan sa tuyang lokal na gobyerno? So far compliant dahil itong mga naglalaok sa opisina, ito sa mga pig-exempt me dahil lang kaipuan silang magtrabaho sa oras na arugan ng sitwasyon. Tapos kasabagong aga, may pig-authorize kitang mga essential services, lalong-lalo na grocery, dahil lang kasuhapon, karo marathon ang bagyo. Dahil nakita makaskason sa bagyo, nag-signal number 1 tulos, number 2 kasubanggi, kaya di na kita nagka-abiso, dahil na naisabay sa abiso itong pagbarakal kan sa ng importanteng pangangaipo bago pa man magpa-evacuar, bago pa man mag-suspend ka trabaho, dahil signal number 2 kita, banggi na kasubanggi. Kaya kasubago, instead na mag-issue kami advisory to do the marketing for the household requirements, in-exempt me itong essential services, tanganing gawa pa sindang chance na makabakal kang pangangaipo kan sa sanang pamilya. Kaya may modification kita ngunyan sa pag-issue ng advisory dahil ining bagyong ini makaskas ang tirok niya. Nag-abot sa 20 kilometers per hour. Kaya pag-araw kan sitwasyon, kada behavior kan bagyo, may mga modifications kitang gigibuhon, tanganing maserbihan ta itong appropriate na pangangaipo kan sa tuyang mga nangangaipo services kan sa tuyang gobyerno, siring man kan services kan mga private sectors na designate kapon sa mga pangangaipo. Opo. Dr. Cedric, aram ko tabi, matibay ka sa pag-estima or pag-tsansa kan bagyo. Sa iling mo tabi, Dr. Cedric, uuran nun tabi ang probinsya kan Albay or makakamati ba nin labing paguran asin pagbabaha digdi tabi sa tuyang lokasyon? Garo malampas na kita. Opinion ko sa nani dahil ang naputol partner. So, ang opinion ni Dr. Cedric minsan tama partner, bihira man partner itong palya. Ayun, Kaya kadalasan. aramon ta partner kay Dr. Kadalasan Cedric. tama. Ayan, naputol tabi kita Dr. Cedric. Balik kita duman tabi. Ano ang magiging mamamatayan tabi digdi sa probinsya kan Albay? Heavy rains po ba or makakamati din kita ning mga pag-uunin lupa? Kasi aram ko tabi matindi an sa imong mga pagtatansya manungod sa bagyo. sa first district, potential pa yan, pero reduced na ang threat. Dahil nga ang sitwasyon kan Bagyo bako ng approaching. Halos nasa level na ka sa tuyang lugar. And then, bagong araw ka sa bago talagang approaching pa siya. Kaya sa ngunyan, ang masasabi ko dyan, reduced na ang potential risk sa province pag-abot dyan. Although ang flood, pwede tapay yan na asahan dahil lang tayo pa kitang portion kang Albay na threaten pa kang Uran. So far, really sa first district and then sa second district, medyo hindi masyado. Except kung magkaigbo kita kipag-uuran, tatamaan ang Mayon and then ining Masaraga, potential pa man na magkaibog ko ang baha sa portion kang primer distrito. Pero sa ngunyan, once na naglampas na yan, medyo kampante ako na dahil kita masyadong makaka-experience siya, sharing ka na experience ta sa mga nakaaging mga magkukusog na bagyo. Ayan, sana talaga Dr. Cedric, day kita makamati ka naruga itong mga nakalihis ng mga bagyo. Ano, sa kuyang partner, baka may dugang katabi kung ano ang gusto mong ihapot kay Dr. Cedric, go ahead. Ay, ang sulaminti kong maiapot kay Dr. Cedric, kung ano ang pagirumdum niya sa mga kababayan tang Albayano sa mga arog kaining sitwasyon, partner. Importante yun, partner, na pagirumduman ta ang sa tuwing mga kababayan. Importante na pigpapagirumdum ta ang mga kababayan, ano ang dapat gibuhon, ano ang dapat ipreparar, maski na nga ni medyo bako man masyadong makusugan paros, bako man masyadong makusugan. Dahil makakampante. Pero dahil kita magkakampante. Sir Cedric, ano po ang pagirumdum mo and pangapudan sa mga kababayan tang Albayano sa mga arog kaining sitwasyon ng panahon? Ano ang pinakamaray na gibuhon and ipreparar? Ang sakbayang pangapudan dahil kadaklan kaya sa tuya baga ang challenge diyan is short-term thinkers, madali makalingaw, maski abisuan ta sila para puro perming nakakalingaw. Kaya ang sakbayang pwedeng appropriate na abiso siguro sa inda na perming magdangog, asin
sunod doon kung ano ang gustong ipautob kang gobyerno dahil para sa karahayan ni Dayan. Ayan. Ang pigigibo ko niya, tanganing sigurado from time to time in a form of advisory, igawa kitang reminders kung ano ang dapat gibon. Sunod doon lang tabi yan dahil may modification kita depende sa behavior kang kalamidad. So dahil dahil sa nasin na magsuhay, mag-cooperate sa tuya and then safe kita kapos. Ayan. Salamat tabi Dr. Cedric Daep an pamayo ken absimo sa imo tabing panahon asin oras. Salamat tabi asin maray na pagkahapon. Salamat na tabi. Ayan, Ayun. partner, si Oo. Dr. Cedric. Importante yun, partner, na magdawog kita sa mga advisory. Data, kan sa tuyang mga... data pagpasipara o data pagbaliwalaon ang pangapudan kan sa tuyang mga otoridad, lalo na kan mga arog ni Dr. Cedric Correct. Daep, na sinda po ang mga nag-adal, eksperto na kakaaram sa mga siring kaining sitwasyon. And wara, partner, na madaog sa tawong handa. Dahil kita mag-relax or pakakampante, dahil man ngayon paros. Oo, di man nga naguran. Maluya man ngayon. Ara mo, partner, piranan Maringay bagyo kay ang ni. namatian ta, partner, Maringay na kay medyo ni. arog lang ka ni. Tas Maringay kay ni mga biglang- padi, mag-chat-chat na nga kita today. Man ngayon padi. Oo. Look at ito, Di, partner, si... nabuyong, partner. Nabuyong, ta Oh. nagsirat-chat. Biglang nag-abot ko, nagbabaan. Nang iturog. Tururog. Di, paano niya maasikaso mga aki niya? So, pamilya niya. Wala na. Magimata siya, partner. Subagong Kulang aga, na ang partner. miyembro kan pamilya. Inaranod na. So bagong aga alas 5 pasana nagkaaagaw ang liwanag, ang ginibo ko tinukudan ko na sutapayas. Ginakudan ko na supuong kanlang ka. Garo puro gulayon, partner. Ginakudan ko na supuong kanlang ka. So mga batag ko binawas-bawasan ko ang dahon, tinukudan ko Bata ma. ganyan, partner. Uso yan. Halimbawa, sa imo itong tinanom. Pagkatapos Pag naman ito, partner, yung minaiya sa ibong na kudal, bako na ito sa Oh, imo. pagkatapos naman partner, di yun na tapos Di na ako ba, kan mga Maki? Iba lang kang sa dire kaya. tapos na ako ang mga preparasyon. Pasiring ako sa market. Nakasabatan ko na sukadakol-dakol ng mga kababayan ta. Pero kaya medyo delikadong niya ako sa COVID. Karigos tulos ako. Aram ang preparasyon ko. Bakal ako ding tuyo. Tinapa. Puwerte. Badi. Ah. Taba. Siram! Balaw. Yan ang pigalat ko, partner. Taba. Taba. Balaw. Ginataan ko sa iba. Bicol Express Perting na. maray. May lada. Siram! Yan ang mga preparasyon partner sa Bagyo. Pero, partner- Di yun na, nakasaod na naman ako. Sakat naman ako sa atop mo niyan. Iling-iling ko Nakasakat ka sa atop, partner? Yo, may agdanan ako. Ah, wala ako. Igiling ko sa mga Mano-mano pako kung duman. sakat, Kung oh. medyo nagurulwat ha. Medyo ayos pa, Kinagan mo nagigilo-gilo. kaya mga baybay susako. Bako. Ano? Bakong baybay. Gulong ang ilanag ko. Gulong ng palad. gulong. Saro iyan sa Yan, mga mga preparasyon. ginigibo. Usually kan sa tuyang mga kababayan. Sa na mga talagang kalunggay mga harong, ko, sa mga kalunggay ko pala, biglang nalingaw layapan, ko. mga yero. Pinudo ko na sa mga kalunggay. Siyempre malalanog ito, mapait. Tama. Yaon na ngunyan sa maray na kamugtakan. Sa aga, pagi na sa nanganapong ko, or pating. Oh. Sira mo na ito. Tama yan, partner. Tapos sa mga Yan ang mga preparasyon, partner, sa bungang bagyo. kahoy, partner, dapat talaga puduon muna habang day pang bagyo. Taara mo, partner. Tama yan. Basado sa Article 681 kang Civil Code of the Philippines. Ang mga prutas, mga kaaksyon na nahulog, na natural na nahulog tabi sa ibong na daga. lupain. Sa ibong na daga. Ay pag-aari na ng may-ari ng nasabing lupain. Kung kaya, meron tayong mga kaibigan na, alimbawa, ang lupain niya, nandoon yung sanga ng mangga, ay inuutusan niya yung kanyang mga alagang hayop Na. na akyatin yung mangga at yugyugin para pag nahulog doon, natural na yon. Uy, naalala ko, partner, kan bagyo. Sabi niya sa kanyang manok, diyan kayo mamaya matulog sa sanga. Di pag tuturaw ka manok, kurog duman ni saya. Hulugan ko sa ngulog ade. Saya na. Pero narumduman ko, partner, ka nakaging bagyong riming. Mm. So mga urig baga, Maki, alimbawa ika, iguwa kan sa diring Ano ba na, ataman. diyan naman ako sa imo iuragan, partner. Pag sabi mong urig sa ko, ka nakailing, ano ba na, Tay, so ataman ng mga urig ng kapitbahay. May alam mo, nakakamali siya ako sa iyo, partner. Basta urig o baboy ang pinag-uusapan, sa akin ka nakatingin. pasintabi, partner. Parang yan ay maliwanag na pangitain na ako ay Partner, binababoy mo. Wala Ha? pa na akong ibang kausap rito. Ikaw lang. Di ba, partner? Alangan man dito ako. Siyempre sa imo ako mahampang. Pero yun nga, nakakapagtaka. Basta baboy ang topic, sa akin ka nakatingin. Pasintabi. Okay. Pasensya sige. na, partner, ha? Okay. Alimbawa, kang bagyong riming, sa mga kataraning mi, kada akol gulping alagang hayop, Oo. na urig. Oo. Then ako mailing sa imo, urig din na lang. Yun na naman nga ni, pag sabing urig, ang kasakatakin. Ayan. So mga taman ming mga urig. Yeah, kita mo nga. Kaya nakakamali siya ako sa iyo. Partner, nakaburuhi ito kan bagyong riming, ta subaha baga. Pasiriring sa ibang natad, sa inda na. Pag nakalipat na, wala na. Kaya nga Tapos ni. nagpahit nga ang yero. Oh, so- ang yero baga, di naghangin-hangin. Ah. Pak. Wala na.
pag naglanding yan sa ibong nakudal, wako mo na yan. Yung nga Kaya ni. mahiling mo, pag di na, tapos na ang bagyo. Pag nag-repair na kan mga arong, mahiling mo ang kataning mo, di colores sa nyero. May pulang nyero, Yan. may blue, Iba-iba ang may tansa dire. green. Kaya nga ni Mayroon pa partner. dyan. Mayroon pang isa. Oh. Hindi pa, nag-uumpisa pa lang ang hangin at bagyo. May dara ng mga kabra sa kamartilyo. Nata. Tigtutuyo na nakabrahon ang mga yiro. Kan mga arong na dayang tawo. Intentionally yan, partner. Totoo man talaga yan. Kasi Totoo kan man talaga yan. kaming bagamak, di ba? So may mga gamit, nawaran ki gamit. So mga daing gamit, gulpin ang gamit. Pagkatapos ng bagyo, pait so aranap ki mga gamit sa luwas. Saro pa, partner. Ano pa? An agum, dapat gakudan. Pag bagyo, nata. Tabaka, Pag nakabalyo partner, sa iba, bako mo na. nakabalyo sa makabilang bahay. Bye-bye. Ay, pwedeng may mga siring man ka na pangyayari Ego talaga. Lalo na kung iyon na nga niyan, imbis na nag-aasikaso ka, nagbubuyong ka, pwedeng ang misis mo man agad, makaisip nang mag sa Makaisip kabila. na maghanap Takon, ng sa ibong ibang na arong. arong, supadiyon mo, maray mag-asikaso. Oho. Maluya ka mag-asikaso, natural Tapos, na balyo na ito. so naman. nabaya na agom, dahil na nagpipinsar na talagang tinuyo nagbalyo. Ay. Ang pag-una niya, inanod or nadanyaran kan bagyo. Kaya, Made, yaon si Pade. Mga sirihan. Madyan ako. good luck tayo ba isa mo pa di. Kung makuha mo pa si Made. An si Bagman, kan ko, ano nga yung Made? Ikaw nga ang labi. Ala! Ala! Alak, nadagdagan ko kuta. Ala nga yan. Ay, mga tugang, yan po Ayan. napapag-istoryahan talang dahil digdi sa sitwasyon tangon yan. Pero ang importante po sa mga arong kaning panahon, maski si Congressman Saldico, ang nagtutubod si Congressman Saldico na importante ang pagtubod ta sa mahal na Diyos. Correct, importante Ang yung partner. pagranita sa mahal na Diyos. Panduhan na sa nang pagtubod ko sa imo sa mahal na Diyos mo na. Oo. Di ka mo mag-adit ang Ako Bicol sa mga panahon na igong kalamidad. Pirmi man na aktibo Pero ang Ako may Bicol partner. yan. Numero Ang mga- 1 na party list, partner, na pag-aabot sa Sa kalamidad. kalamidad, maaasahan. Ako Bicol. Diyan party namin list. bida ng Ako Bicol, kan panahon kan undoy. Correct. Pailing mo itong mga heavy equipment kan Ako Bicol, mga truck, mga donasyon Actually, ali sa partner, Bicol. hanggang General. sa ngunyan, pag sinabi mong kalamidad, Ay, Ako Bicol. Ako Bicol talaga. Anay Nag-action? Bako nagdadara kang kalamidad, ha? Bako. Kasi so, Linawon tayo. Linawon halimbawa tayo. partner sa Tinampog, gulpe partner ang mga Ulang. nakahandusay ng mga kahoy, nakaulang. Yaon ang Ako Bicol partner para ipasubli. Through SunWest. Itong mga heavy equipment. Yan ang inaapod na tabang sa kalamidad. Ay, yay! Legit partner. Oh, Legit. talagang iyo. Lihiti mo. Uy, oo nga naman. Ayan. Basta, Ah. ay, sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa indong mga comment. Purbaran tama na apudan ang pag-asa, bad maapudan ta, kung may load kita. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita.
po pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List. Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na tamang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Partner, Oh. aramon tangon yan ang kabugtakan kan panahon. Aramon ta kun hain na si Bagyong Julina. Si Julina, Aha. naagyan ko pa sana. Kay Ban si Marvin Bako, Agustin. nagkakantakan, chubad chuchu, chubad chuchu. Chuba, chuchu, chuba, Yeah. chuchu. Ikaw na ba ang Yan, si Partner, Julina bagyo yan. ka ba? Bakit? Mahangin ba ko? Oo. Partner, bagyo ka ba? Bakit nga? Mahangin ba ko? Oo. Kasi, ano sabi ni Kong Pino? Kasi partner, the moment daw you, masaon ko na? You enter into my, Kasi partner, dahil bagyo ka ba? Ay, dahil, use bagyo in a sentence. Ha? Use bagyo in a sentence. Bagyo in a sentence. Napakaganda at napakasarap magmamasyal sa Bagyo. Not place. Bagyo. Bagyo. Oh. Bagyo. Ah. Nakakalungkot pag may bagyo. Kasi wala kaming kapihan ngayon. Totoo na lang, bagyo ka ba? Bakit nga? Kasi the moment you left the area of my responsibility, you left my heart Ano? in the state of calamity. Sa buta daw, paano Tagaloga daw or Bicol mo daw ito? Kaya nga ni medyo rin Pilipino ang kinuha ko. Magpapa-Ingleson mo ako. Partner! Alam ko na. I-compare mo muna ang bagyo sa love. Di ko man siya may... Ayo. Sige. Ang pagkakaparehas ng bagyo at sa kalab, parehas. Palehas. Parehas sila lumilindol at nayuyugyug. Bakit partner ganun ang iyong... Pag may bagyo, nayuyugyug ang bahay. Pag may lab, nayuyugyug din ang bahay. Yan ang pagkakaparehas na. Matindi ka talaga, partner. Yan ang pagkakaparehas Sige na. daw, aputon ko daw si Sir Melvin. Sir Melvin, Meron pa. pagkapon. Meron pa. Ano? Pag may bagyo, nananarado ng bahay. Pag may lab, ganun din, nananarado ng bahay. Correct. Pag nawara sa bagyo, buda nawara sa lab, ano nangyayari? Pag nawara sa bagyo, buda nawara sa lab, anong mangyayari? Pag nawara sa bagyo sa kanawara sa lab, di nanggigibo ng pag-asa. Peaceful ang satuyang surrounding. Sige. Sir Melvin! Sabi da, love. Yes po, Ma'am. Sir Melvin, ikaw daw, Sir Kumusta, Melvin? Sir Melvin, bago natin pag-usapan ng bagyo, kumusta po ang love life mo? Ayan. Okay lang po. Yun ang pinasabi ko eh. Masaya naman po. Ay, sabi ko eh. Sir Melvin, may nagpapapot digdi. Single ka pa databi o taken na? Already taken na po. Saka father na po ako. Ayan. Pero pwede pa man. Ikaw baga tabi Sir Melvin na ang bako na single pero ready pa tumingle. Di ba, Sir Melvin, malungkot dyan sa opisina nyo sa Pag-asa ko minsan? Bakit naman partner? Sir Joshua, Ay, malungkot yan. po dito sa sabi ko na. Bakit malungkot dyan, Sir Melvin? Bakit malungkot? Ay, isipin mo, pagparabantayan kan radar mo ang mga pangin, mga uran. Malungkot ba?
talaga. Sir Melvin, seryoso tabi kita kasi nakantabay-tabian sa tuwing mga kababayan Albayano, mga Magulang Albayano, mga Bicolano. Na Bicolano, yes. And mga katabi nating lalawigan. Lalo na sa mga may pamilya na yaraon tabi sa yung lugar pero igwa di sindang kapamilya. Okay. Pabuiluntan ko na. Araman. Pabuiluntan ko na. Yung latest bulletin. Sir, para sa kalaman ng lahat, sa inyong pagtataya sa latest bulletin, ano ang kalagayan natin sa Bicol? Go ahead. Yan, kumusta si Bagyong Julina? Opo, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indo, Sir Joshua Martinez, as in Ma'am Remy Almoguera, as in sa mga taga-action ko, as in taga-boss na taga-pakinig, as in taga-subaybay kang action ko. Sa ngunyan na pet sa Setyembre 7, 2021, sa aldaw ning Martes ning pagkahapon, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Base po sa Tropical Cyclone Bulletin number 9 na ipinalabas kang pag-asa kasubagong alas 11 ning pagkaaga. Ang type po na si Jolina ay tinatayang nasa may orten kang di masalang Masbate o nasa coordinates na 12.1 degrees north, 123.8 degrees east. Taglay ang kusog na duros na abot sa 120 km per hour. As in pagbugsuning duros na abot sa 150 km per hour. Naghihiro pa siring sa Solnopan, Norte Solnopan, sa rikas na 15 km per hour. Sa susunod na 12 oras, ito po ay tinatayang na sa Costales na katabigan na kang Claveria, Masbate. As in sa masunod na 24 oras, hindi po ay tinatayang na sa may Costales na kang katabigan kang Makaselon o Macalelon, Quezon. As in, hindi po ay bigalaw man na maluwas sa Philippine Area Responsibility by around September 10 and to September 11 o saldaw po ng Biyernes and saldaw ng Sabado. Mantang nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa Masbate, kaibahan ng Ikaw, asin ang Boreas Island. Sa Solnopam, parte man kang Albay, yung sa Piodoran, sa Ligaw, sa Owas, sa Dibon, asin sa Beliar. Sa Solnopam, parte man kang Sorsogon. Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman po sa Solnopan, parte kang Camarines Norte. Sa Solnopan, asin sa Sur naman na parte kang Camarines Sur. Sa natatadang parte kang Albay, asin sa natatadang parte kang Sorsogon. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman po sa buong probinsya kang Catanduanes. Asin sa natatadang parte kang Camarines Norte, asin sa natatadang parte kang Camarines Sur. Mantang sa ngunya na pagkaldaw, ang tropical cyclone na si Jolina ay magdadala po ng makusog sundo sa mga napakakusog na mga pag-oran dito po sa parte kang Masbate, sa may parte man kang Sorsogon, Albay, Catanduanes, asin Camarines Provinces. Asin yung mga lugar na nasa irarom kang Tropical Cyclone Wind Signal number 2, asin number 1, ay maaari po maka-experience siya ng maalon sundo sa napakaalon na kadagatan na maabot sa 2.5 hanggang 5 metro na langkaw. Sa ngunya na ito pong si Jolina ay pwede pong mapanatili niya yung sa iyang pagiging typhoon o magbaba po sa severe tropical storm dahilan po sa land masses o ng Masbate at sa mainland ng Bicol region. Yan po yung pinaka-latest update po natin tungkol po sa typhoon na si Jolina. Ini si Melvin Almohela. Sir Melvin, wag mo po muna kaming iiwan, Sir Melvin. Sir Melvin, kasi po, naglandfall po ining si Bagyong Julina duman sa Dimasalang Masbate kasubagong aga. Opo, tama ma'am. po. Opo, ma'am. Opo. So, Yes, ngunyan po. tabi, gaano na sa nakakusog tabi si Jolina duman sa may porsyon kan Masbate? Opo, sa ngunyan itong pagka napanatili niya pa rin po yung kanyang sustained winds na 120 km per hour at gustiness winds na 150 km per hour. Mhm. So, still tabi, signal number 3 duman sa nababanggit ang ibig mong sabihin nasa Masbate pa hanggang ngayon si Jolina? Opo, sir, nasa Masbate po na partes si Jolina. So, ngunyan tabi, Mabuti na lang partner nakapasok sa doon Bakit? No vaccination, no entry. No entry, kaya nga ni.
O ano daw kung na-monitor yan sa border, ano? Sir Melvin Tabi, ang probinsya kan Albay, mantinido sa na signal number 2. Po ang probinsya kang Albay ay yung yung Sulnopam parte kang Albay, yung bayan kang Piodoran, yung Ligaw, then Owas, Libon, and Obiliar ay nasa signal number 3, samantalang yung natitirang parte kang probinsya kang Albay ay nasa tropical cyclone wind signal number 2. Sir Melvin, ini importanteng marayang ihapot ko. Digdi sa mga masunod na oras, ngunyan medyo kuha na kita, mag-alas 2, ano? Digdi sa mga masunod na oras hanggang at siya nabanggi, ano po ang mamamatian ta, lalo na digdi sa probinsya kan Albay, asin mga pagtaraning tang mga banwaan ay probinsya? Opo, Sir Joshua, ito po sa mamamatian tangon yan na araw koning oras asin sa mga masunod na oras. Ito pong bagyong si Jolina ay unti-unti pong lalapit po dito sa may bahagi kang Burias Island o dito po sa may Sulnopam parte kang Albay. Kaya medyo yung mga duros na kauni kakusog na duros na at may mga pagbugso na duros ay padagos po nitang may experience na may maluya sundo sa moderato na mga pag-oran, lalong na po dito sa Sulnopam parte kang Albay. Pero sa Legazpi City ibig sabihin Sir Melvin, mas mararamdaman natin itong si Jolina dito sa mainland Bicol mamaya. Opo, sa ngayon nararamdaman po natin, pero yung pinakaramdam po natin siya mamaya pong hapon hanggang sa gabi po. Opo, ang gusto ko lang maaraman man tabi Sir Melvin, mamamatian ba ning labi digdi sa probinsya kan Albay kasi sa mga kababayan ta nagkakaigwan ning takot kasi iba-iba kaya ang mga interpretasyon partner, kaya gusto ko hali mismo kay Sir Melvin Almuela kang pag-asa kung ano ba talaga ini ang mamamatayan digdi sa probinsya kan Albay sa mga masunod na oras. Opo, Ma'am Remy, yung mga ito pong si typo na si Jolina ay hindi naman po talaga maglalandfall po dito sa Albay. At dito nga lang po siya magigilidan sa may Burias Island or Ticao Island. Dito sa Sulnopam parte kang Albay, kaya po kitang dapat ipangamba po kung sa kusog man sa naning Doros dahil medyo may distansya man po ni digdi po sa Tuya. Pero pagdating naman po sa ulan, sa ngunyan po, like to moderate po yung mga pag-uran. Pero pwede pa rin pong mag-enhance po yung mga pag-ulan po neto ni typo na Jolina. Ngunyan na pagkaldaw, sundo po sa aga na pwede po siya magdala ng mga makusog na mga pag-uran na pwedeng maging kausan ng mga pagbaasin, pagrasay kang daga, lalo na po doon sa landslide and flood-prone area. Kaya mag-iingat pa rin po tayo at doon naman po sa mga baybaying dagat ay malalakas din po ang hangin natin mga alon po. Oho, naputol, masupog kay Sir Melvin. Baka sabi, pinaralasukan sa nangayanin do ako. Pero gusto ko maaraman, partner, kung ano pa ang mga pangapudan ka na pag-asa sa tuyang mga kababayan, tanganin maging safe. Sir Melvin, pasensya tabi, naputol kita sa linya. Ano tabihan sa indong pangapudan para tabi sa kaligtasan kan sa tuyang mga kababayan? Opo, pangapudan po sa tuyang mga kababayan. Unang-una po duman po sa mga saradit na parasira na di na po kita magpalawag, bawal na pong magpalawag dahil ito pong si Bagyong Jolina ay nananalasa po dito ngayon sa Bicol region, especially po dito sa may parte kang Masbate and Sorsogon. Then pahalanin na po siya dito po sa may parte mang kang western portion kang probinsya kang Albay, kaya hindi pa rin po nawawala po. Although wala pong gale warning ay delikado pong magpalawat. Sa atin so mga nakatira po dyan sa baybaying dagat. Atin sa mga landslide and flood-prone area ay dapat po naka-evacuate na po. Para hindi po kung sakasakaling para po walang mangyaring takon na kung sakasakaling man na mag-enhance po itong mga pag-ulan natin, mga pagbugso ng Doros. Atin sa mga kababayan po natin na nasa loob ng sa kanya-kanyang kanan ay day muna po kita magluwas. Iwasan po muna natin yung outdoor activity po natin sa ngunyan na may paparating po tayong bagyo. Asin padagos po kitang magdangog sa radyo asin makiling sa television, especially po dito po sa action ko.
sa update ng pag-asa sa mga masunod na kamugtakan kang panahon tungkol kay Bagyong Jolina. Alright, maraming salamat tabi Sir Melvin Almuela kan Pag-asa DOST. Ingat tabi ka mo dyan, Sir Melvin. Maraming salamat po. Partner. Maraming salamat din po Ma'am Remy at Sir Joshua. Sir Melvin, ay, Opo, hindi sir. ka pa ba lumalabas sa pagbibigay mo ng weather update sa TikTok? Wala pa po. Hindi pa ako nag-TikTok. Wala pa ako Gusto ko mag-TikTok si Sir Melvin. Habang nag-uulat sa kalagayan ng panahon. Grabe itong duros. Pero huwag niya dahil man kita kiduros. Sa asin sana dahil man talaga magkusog ang duros budaan bagyo. Okay na partner na dahil kumailing Sir Melvin sa TikTok. Ayan. Pero Sir Melvin. In the future po, in the near future, magpalabas na po ng Pag-asa ng weather update sa TikTok po. Pero Sir Melvin. Kailangan mo, Sir Melvin, ang magtuturo. Kailangan mo na magtuturo sa iyo sa TikTok. Tawagan mo lang ito si Partner Remy. Ito ang pinaka-expert dito. Sir Melvin, okay ka tabi? Mag-collab kita sa TikTok? Opo, Ma'am Remy, nakahanda po ako. Yan! Nakahanda sa partner. Sabi ko sa'yo mo, Sige. di mo pag-i-challenge si Sir Melvin. Talagang... Sasaya na doon sa Pag-asa. Ayan. Abangan mo tabi ako, Sir Melvin. One of these days, BBC Town taka dyan. Alright? Sir Melvin, maraming salamat tabi. Maraming salamat din po at God bless and stay safe po sa ating mga kababayan. Okay. Ayan. Willing man mag-TikTok partner, Sir Alam mo, Melvin. maray na yung pigtataga tawan tamang kikonsuelo ang mga barkada tayo sa Pag-asa. Alam mo, mamundo dyan sa Pag-asa. Pares man yan kan opisina kan P-Box. Sa P-Box partner, kasi P-Box, ang Pag-asa. pigaparahanap kaya sa P-Box partner. Mga Kaya call. pag na-assign ka sa Pag-asa sa P-Box, garo ka man sa na nagmiyembro duman sa party list ni Nico. Batista, mamundo ang buhay. Kasi sa P-Box, ang anapon mo fault. Diba? So, kaya baga, kung gusto mo, puro na sa na pagkakamali, puro na sa nang mga negatibo, dyan ka. Mag-anap. Ayan. Ikaw na, partner, masyado ka. Okay. Si Maki. Maki. Ayan. Pero ang importante, partner, si challenge mo accepted ni Sir Melvin Almuela, di ba? Huwag kayo na nag-uulat ka sa kalagayan ng panahon sa TikTok. Anong TikTok? Ang mayaming i-TikTok mo ni Sir Melvin. Ito, sa tuwing umuulan at kapiling ka. Ito talaga, partner. Yan na. Nalagdog. Okay. Ay, maray na pag-apon mo na sa mga parantabay ta, partner. Na daw ni Sir Melvin. Mga babae ang nasa P-Box, mahilig maghanap kipol. Uy, hindi ganyan ang mga babae. Masyado kayo. Kami, ang hinahanap namin, hindi lahat fault. Sometimes, correct. Ayan. Kung ang mga babae ang hinahanap nyo, Paul, ang mga lalaki naman ang hinahanap ay butas. Tama, partner. Tama. Kaya baga ang drilling team ni Congressman Saldico, mga lalaki. Yung mga nag-drill. Mga buta. Tapos tubig, dapat Yan. dumog, dapat dakul ang Dapat magbulwak. bumulwak ang katas ng tubig. Ayun ang God. Nagsanglibutan. Ay, Diyos ko. Para partner, maraot sa buot pag naghanap ka ng butas, tas warang mabulwak. Siyempre, kasi mahanap ko naman ng ibang lokasyon. Oo. Tama? Oo. Just like you. Ano na naman? Siyempre, naghanap kang fault, butas. Ay, hindi. Ang butas, ang kusang pumupunta sa akin. Matindi ka. Maray na pamarong. Maray, lalaki ang mga taga-pag-asa. Kaya minsan nagtataka nga ako parte pagising ko. Mahilig sa- yan. Pagising ko nagtataka na lang ako bigla. Bakit ba may butas dito? Napapansin mo, partner, ang mga weather forecaster. Tapos kain naman ako, tulog naman ako pagising. Bakit may butas na naman? Wala to. Pag mata mo po lang, digdi butas. Digdi butas na naman. Iba ang dating. Sa madaling sabi, partner, minsan pinagdaanan ko na ang butas-butas na daan. Diba? Grabe ang mga, partner, grabe ang mga inagihan mo. Mga butas-butas. Ay, kapag nga ni kayan, kumbaga partner sa militar, pag nakulon ki mga obstacles. Yan. Ade, lalaki ang mga In-English mo tagapag-asa lang, na in-English mo mahilig lang. sa dumog. Totoo. Dito yung napansin Sir Melvin. Napapansin ko man talaga, mga weather forecaster, mga lalaki. Sir Melvin, Sir Rainiel, Mago, si Kuya Kim, diba? Si Tope, weather forecaster. Yung namaya pa kung Lolo Erne. Ernie Baron. Yan. Ano nga ang tagline niya? Tapos si Mang Ernie Tani. Baron. Si Mang Tani. Ano ang sinasabi ni Ka Ernie? Ha? Ernie Baron. Ano sinasabi niya?
Basta may knowledge, may power. Ayun. Ayan. One weather, that is Kuya Kim. Ngayon, hindi na, nung mawala na Ika si naman, Carne, butas-butas bago nawala lang. si Carne, nangyari na, basta may TV, may antena. Si Kuya Di Kim ba ka? Udronyo. Baron, antena. Ayun na. Ikaw man, basta si Mr. Siram, Ha? basta may butas. Bako, Mr. Siram, Basa, ano? minsan malanit, alagad masiram. Hindi talaga. Alat mo na nagpapakumusan sa tuyang mga parantabay si Maria Cristina del Agua. Agua, tubig. Basa. Uniman, partner. Jocelyn Mendina, hello. Oo. Jem, Riliama Batalier, Joy Marie, Cherilyn Brial Baral. Sige partner, ikaw Good naman. afternoon, Idol. Nalit ako ngunyan mag-iling live nindo. Pero salamat na nakahabol. Dakul kaya gibo. Bagayon talagang tandem dindong duwa ni Miss Maha Salvador. Ay, salamat tabi sa mga Mark nakapresyar. Anthony Ate. Kuya Mark, Anthony Ate, maraming salamat. Fena Baras, marin na pagkahapon. Christine Barakel, nakatutok. Jem, si... Ano yung basa kayo ni? Makaskaso, Cherilyn, marin na hapon tabi sa inyo. And syempre, kung yan na pagkahapon, dahil Aldaunin Martes, may manggagananin 1,000 pesos. Kaya yan, partner, sa samuyang pagbuelta, mapauran kita nin cash! Mapauran manin tablet, kaya ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang! Ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kung minsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na nangit kulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, matawan ito lang para po maikot na we want to focus po in it. And hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro.
Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang! Ora mismo, partner, why are you smiling like that? May mga pigi-istoryanin do. Si Kumpido na may dakula ang puso. Yan. Ah, diba? Oh, ano pa? Si Kumpido na may dakulang bado. Ano pa? Si Kumpido na may dakulang pagpaplano sa Ligas Puenyo. Ayan. Sige pa. Ano pa? Lamos-lamos kay Kumpido. Sa pagtabang ang mga kababayan ta. Siyempre, lamos ka mo sa pagpadaba hali kay Kumpido na may dakulang puso. Yan. Sige. Huwag naman sana ang kahagadan ni Nico mangyari. Oo. Namasala kita. Sige. Ay, partner ko yun na pagkahapon sa mga nag-aantabal dyan na nagmamaot manggana ng tablet. Baka ka muna. Ayan. I-ready tabi ang sa inyong mga talinga. Tabaka ka muna ang samuyang ang inyong kaswerte. Ning gana ng brand new tablet. Bueno, apudun tanan sa tuyang tablet winner today, si Mark Paul Bande. Congratulations, Mark Paul Bande. Basa. Ayan, si Mark Paul Bande, partner, taga San Fernando. Camarines Sur. No, Santo Domingo. Ay. Santa Misericordia. Ayun. Ang sa iyang mensahe, uya, Diyos marhay na aldaw po. Action Cost Center asin sa mga staff, lalo na kay Ma'am Remy, Sir Joshua asin sa pinakamabuot asin matangabang na si Congressman Saldico. Diyos maray na aldaw po sa Indo. Ako po si Mark Paul Bande, taga Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Nagaklase sa San Fernando National High School bilang grade 12 student. Saro man po ako na honors student. Nagmamaot na sana po saro ako sa mapilikan programa nindo na matauan ng tablet para po sa kuyang pagklase. Bilang sarong estudyante di pisil pagklase, lalo na po ngunya nakaipuhan maray ang gadget, lalo po pag mag-research asin ma-online class. Sana po saro ako sa mapalad na mapilikan programa nindo na matauan ng tablet. Dakulao na po ini na tabang para sa kuyang pagklase. Kung saro po ako sa mapalad na mapilikan programa nindo, ini ang sa kuyang numero. Diyos maray na hapon sa Indo, tadakol po kamong natatabangan ng mga estudyanteng nangangaipo. God bless sa programa nindo asin more power. More power. Ayan. Ayan, congratulations, Mark Paul Bande, kan Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Ayan, Mark. Alaton mo tabi, may maapod sa imong staff kan Action Cost Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Para po sa kaalaman kan mga estudyante na gusto man asin nangangarap man magkaigwang tablet, ano ang mechanics? Sa mga estudyante dyan na nangangarap man asin naghahagad na magkaigwa nin brand new tablet, kinakaipuan lang tabi ninong i-like ang sa muyang official Facebook page, Action Cost Center. Iparadarado manan sa inyong komento kung nata kinakaipuan nindong manggana nin brand new tablet. Dahil man paglingawangan, ibugtak ang sa indong
pangaran, eskwelahan, as in contact numbers, siring mantabi magtag, nin FB friends na kapwa estudyante. At Ayun. syempre, i-share ang samuyang live episode. Asin ko niyan, ladies and gentlemen, mga Ayan. kababayan na Bicolano. Nakakakigig ka, partner. Oras na para magpili naman kita kan sa tuyang maswerteng Cash Raffle What? Cash Raffle winner! winner! Mahigatan karapon! Paso! Hindi, nasa bag na. Yan. Ayan. Asa na siya? Hindi nakikita. Ayan, ikot. Yan. Ikot. Mga kaibigan. Yan na po ang mga tabang oramis o dancer. Ayan, ipasok mo, partner. Nasa briefcase. Gusto mo, partner, ipasok mo, Baile, baile! Partner, buksan ang may wagang briefcase. Yaon, digdi. Oo, Ano mga yaon, digdi? briefcase. Mga kaibigan, ayan na po. Ayan na po. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ano pa, ano pa? Ang layo. Ang hirap hanapin. Belt, may belt, may belt. Ano pa? Uy! Uy, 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 uy. Ano ito, partner? Hindi mabigat. Una ko kino. Una mo, kino? Una ko kino. Di tan magpasa sa ilaw ta, partner. Mabuti na lang dito mama sa ilaw. Bayadan, partner. Abunaran. Abunaran. Ano pa? Ano pa? Wala na. Ano pa ka nandito? Di mo pag-iwawa. Baka mapasa. Ay. Ayan. Kayo naman kung ano, una, kung may lalabas pa dito mga kamote, saka mga saging. Di kan magpasa, partner. Oh. Bayadan. Ika talaga. Sumabit pa. Una mo ano ito? Sumabit eh. Una mo ano ito? Nangangagat. Nangangagat. Kino. Kino. Ano yan? Ayan. Ano yan, boss? Kaya pala gusto dyan pumunta doon. Doon siya nababagay, partner. Sa Maray ilaw na yan. sa partner, di maintain isa talaga. Iso, si Glory Fe nakanta may partner, watching and hoping. O, number. Sige. Pili na partner. Ining programa tang ini, ang gusto ba gani kong saldi, nakakatabang na, nakakapaugma pa. May Ayan. entertainment pa ini. Correct. Sa masunod partner, gusto ko ang maluwas sa briefcase. Manok. Bako. Ito na. Si Coco Martin. Saan? Si Coco Martin nagluwas. Ang number, 0905 0905 455 455 2438. 2438. Taga-barangay Bagakay, Legazpi City. Nakikig ako, partner. Lisa Asaytuno. Partner, nakikig ako. Sus, Mariose. Kung napasa ito, sus, paan kay Nico. Pwedeng sa agasulo ka na magprograma. Hello? Maroon na pagkahapon. Dahil ako mapailing-iling partner. Alat na. Anong papalaton mo kami? Chalisa! Hello? Yaw ka dyan sa Boulevard kan Bagakay? Say po ini. Si Kwan Baga, supaniyon mo. Ay, sa ako Bicol po. Yan! O, sabi ko, may panihon siya sa ako, Bicol. May paniyong ka sa ako, Bicol? Po? May paniyong ka sa ako, Bicol? Oo, wala naman po. Taga-Bagakay po ako. O, paano mo naraman ini? Ano yan ako, Bicol na yan? Party list yan? Ay, madalas po kaya ako nagbi-visit sa page. Ha? Yan ako, Bicol. Iyo yan, so katabang nakasurog pa? Ay, opo. Sisay nga ni Lisa sa mga congressman dyan, Lisa? Si Congressman Saldi ko po. Saka si Tito Garvin po. Ayun! Ang ako, Bicol ba, Lisa Tabi? Talagang markadong nagtatabang. Opo, aram ko po. Gusto mong sabihin, Lisa, binuto mo yan kay to? Suporta po yan nila kang mga magurang ko po, perwe. At mga magurang mo, ang tigbubuto ako, Bicol. Opo. Ika, kung aputon ka ngunyan. Baka nagparehistro pa sa Susuportahan mo pa? Ay, opo, dako lang po tama na nagiging po kayo. Yan ang pagsasabi ko sa imo, partner. Kung si Kung Pido, Tabi, aputon ta ka, kumusta man si Kung Pido? Ay, para po sa kumaray po, dakol po siyang natatabang, lalo po sa araw ko pong mga estudyante po. Ayan. Aputon ta ka, Tabi, Lisa. Gusto mo ning pagbabago sa Legazpi City? Ano po? Gusto mo ning pagbabago sa Legazpi City? Para po sa kuya, ang inyong pong maabot, nakasigurado mong pagod na may dakula po siyang matatabang,
sa lalo po sa mga nangaipo, araw ko pong mga estudyante asin sa iba pa pong sektor po. Ayan. Anong gusto mong sabihin, partner? Ang bagakay ba kung may dagat ka mo dyan? Opo, opo. Yaon dyan ang Ano din Adornado po- Beach, tama? Opo, Oo. tigitrabaho po ngunyan. Kung ang gusto mong sabihin, partner, kung gusto niya ang pagbabago sa Legazpi, itong dagat na ito, gigibuntang disyerto. Ano Gibuta. Ara mo, boulevard partner dyan sa Bagakay. Ay, magayon dyan. Ang nasa likod tabi kay yan. Improvement and development yan kan ako Bicol Party. Bakong yaon dyan, Subichar Farm? Opo, opo. Yan. Sabi ko. Kaya Lisa, salamat tabi ha. Kung ako tabi mahapot pa sa imo ning dakulon yan. Basta nadawog ko na tabi sa imo. Susuportahan mo. Estudyante ka, Lisa? Estudyante ka? Opo, first year college po. Sain? Sa STI po, enrolled po. Perang taon ka na? Perang taon ka na? 19 years old po. May bata ka na? Wala mo po. Wala pa. Saka nakulan na permi mo nga puton. May bata na, siyempre. Kapot ko lang, paano man makataraposin na kung pigiinutin na ang bata? Oo, pero igwa ka man yung mga inspirasyon. Opo, pamilya ko po. Matibay talaga. Bako man sa profesor. Bako man sa kantin. Yan. Bako man sa din. Bako man sa din. Pamilya. Oo. Lisa, araw mo tabi ko na tabi kay Lapudan. Idea ko po, kaya nag-comment po kaya ako. Ayan, so pag nag-comment ka, ano dapat? May paglaong pong matabangan. Yun na, anong gusto mong katabangan? Sa ngunyan po, kaya gusto ko pong masuportan yung online class ko po. Lalo, tulo pa po kaya kaming estudyante sa pamilya mi po. Di pa nag-online ka, kay puhan mo ning load. Opo, opo. Okay, sige. Bueno! Lisa! Asay Tuno, congratulations! Winner ka! Kanin! 1,000 pesos! Ayan! Thank you, thank you. Diba? Congratulations, Lisa! Igwa ka na nin pan-load! 1,000 pesos! Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico. Ayan, and syempre ka na po Bicol Party List. Ano tabi ang mensahe mo, Lisa, para kay Congressman Saldico? Inat po sa gabos, salamatan po. Dahil ko po tig-asala, mapipili ako para po sa dako lang tabang po iningon nyo na pang suporta po sa pag-online class ko po. Thank you so much po. Ayan! Congratulations! Lisa, may maapod sa imong staff kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan 1,000 pesos. Thank you so much po. Salamat. Okay! Alright, bye-bye! O partner, Bye po, thank you. anong mechanics partner para manggana maning class? Ayan, simple lang tabi ang mechanics sa mga ka-aksyon, sa mga nagmamawat man manggana, arog dilisan in 1,000 up to 5,000. Kinakaipuan lang nindong ibisita ang sa muyang official Facebook page, i-like, siring man magpaabot kan sa indong komento kung nata kinakaipuhan nindong manggana. Dahil paglingawan, ibugtak ang sa indong telephone number asin magtag ning FB friends, the more, the better. Ayun! Duman naman sa mga may problema sa buhay, mga problema legal, medikal, problema sa komunidad, sa mga opisina, ahensya de gobyerno, mga opisyal na dahil nag-aaksyon. Anong maray nag-ibon, partner? Ayan, partner. Sa mga kababayan tang nawawaran ng pag-asa, sin nauun siya mina. Hulit tadakulong kitang mga kababayan na nagtatao sa induning problema. Dei mawaranin pag-asa, yaon tabi an action ko, tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Kinakaipuan lang nindong magbisita sa samuyang opisina. Maglaog ka mo, ayan, maglaog. Pag nakalaog na ka mo mga ka-aksyon, may mga accommodating staff na matabang tabi sa indo asin magiya sa indo. Siring man, suday makadigdi, pasiring ka mo sa muyang official Facebook page, ipaabot an sa indong mensahe kung nata kinakaipuhan indo nin tabang. Simple sa naman iyan mga ka-aksyon. Asin, syempre, may matabang sa indong staff, asin matatabangan ka mong mapagian an sa indong mga problema. Ayun, mga tugang, maski nga ni nagbuburo bagyo, maski na nga ni may maraot ang panahon, ang importante, ngunya na pagkahapon, naging masiraman sa ito yung pagiribanan. Naging maugmaan sa tuyang pagiribahan. May naitaw kitang mga impormasyon sa mga kababayan tang Bicolano, may natawan ng tablet, may nanggana pa sa kamautan ni Congressman Saldico, na sa abot kang kakayahan kan ako Bicol Party List, kamo maayudahan, matabangan, in mapaugma. Ayan, mga ka-aksyon ha. Pero, ngunyan partner, inabot na kita kan oras na nganing kitang paramihan tras na magpaaram. Magiriban liwat kita sa aga, aldaw nin Miyerkules, pares na oras asin parehas na programa. Kami ang sendong nakairiba, dahil iba, Remy, Araneta Mindones, and Ma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po tabian sa idong lingkod ang nag-iisang Mr. Siram ng Bayan, Joshua Martinez. Salamat kan sa idong pagantabay. God bless, mapasatuya ang Siram asin, mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat, mag-iringat kita mga ka-aksyon.
Entertainment.